This game is rated M and is intended for mature audiences. Don't let your kids watch it! Hey there, Arty! Easy clap. Hey, best girl, how's it going? 誠にありがとうございました。今度のシナリオはいかがだったでしょうか? I really liked it, and then I didn't. ちょっぴりでもお楽しみいただければ幸いです。ちょっぴりも何も、また、だいたいバッドエンドですわ。It is a horror game, Satoko. プンプンでございますことよ。Although she did die in it. プンプンなのです。いやー、みんなお疲れ。まあ、その、何?終わり方こそあれだったけど、今回のシナリオは事実上、未音編みたいなもんだったじゃない? Well, your face was the Steam icon for the game, so I kind of expected that. 私大活躍で大満足! Okay, Mion, tone it down. あんなの大活躍とは言いませんですわ。私もリカも殺されちゃったですよ。しかもサトコはただのとばっちりなのですよ。うわあ、あんな死に方嫌なのですな。ほら泣かないで。みーちゃんメインのお話だったように、サトコちゃんメインのお話もあるんだから。 And the sad thing is, I think I've looked it up. I think chapter 3 has Satoko as the icon, so I bet it'll dive more into her character.今から楽しみだね。It's probably not a good thing. サトコがひどい目にあって、じわりじわりといたぶり回される話に違いないね。そんなのいや。Honestly, as I don't particularly like Satoko, but I don't want to see her get tortured. There it is, my favorite CG. 悪ふざけが過ぎるとレナもちょっとだけ怒るよ。Actually, no. My favorite CG that I've seen up to this point has been Rena in the first chapter, where she had like the shadow over her eyes and was like staring at us when she started getting creepy, or when she was spying on us on the phone. Both of those were really good. ミーがぺったんこなのです。Well, that's rude. なでなでしたくても頭がわからないのです。あ、膨らんできましたわ。むせそうな体ですのね。やあみんな。Okay, bro. Are you perving on? No, you're not. Oh, he's doing the camera work. 遅れて申し訳ありませんね。He just took a picture when they were saying some really weird stuff. 富武さんにおいさ。どうもお疲れ様でした。あれ、高野さんとしーちゃんはまだですか？もちろん来てますよ。Hi, Shion. 今日はお招きいただきありがとうございますね。I still don't trust you or Mion. I think at this point, after chapter 3, what I've just learned is the Sonozaki family is super messed up. Do not interact with them. That's what I learned. ええ、どうぞですよ。Also, don't go to Hooters. これだけ一堂に集まると圧巻ね。You. I am now even more suspicious of you.Since it's now possible you may have potentially faked your own death. どうかお手柔らかに。じゃあ始めても大丈夫かな? If they do, oh, Takano has an identical twin too. That, like, you could do the identical twin plot twist once in your story, not twice. That's just too much. これで全員かな? Everyone has an identical twin. ケイチを除けば全員なのです。 He doesn't have sprites. ってことは。前原さんは相変わらず収録が終わってなくて、早々に次回シナリオの台本を見るんですか? Like, oh, if you want to like a pick me up after the story, here you go. 気の毒な話ね。私たちだけで盛り上がっちゃ悪い気がするわ。高野さん、そんなの気にしなくていいんですよ。こういう時は思いっきり盛り上がった方が、かえって気を使わせないもんなんです。それもそうですわね。せっかくこれだけ集まったのに、お通夜じゃつまらないですわ。じゃあ、ケイチ君には悪いけど、僕たちでやらせてもらおうか。どうなれば決まりだね。They only were in it for a little bit. じゃあみんな、コップコップ。What I wanna, where's teacher? 炭酸が嫌いな人いる? Where's curry teacher?
大人の皆さんにはアルコールもありますよ。Why are you recording this at the Hooters? ブドウジュース？オレンジジュース？みー、富武のと同じ泡麦茶がいいのです。I'll have whatever he's having. こーら！リカちゃんもお酒はダメ。That's true.You're like 10 years old, Rika. If you have... Rika would like take a... Rika would like, with her petite body, she would take just the sip of the communion wine at church and get sloshed. お疲れ様でした。ウェーイ。じゃあみんな揃ったんだしね。また今回のシナリオを議論してみないかい？ Yes. そうですね。Yes. Please make sure Keiichi's not this idiotic in the next chapters. じゃあ自由意見でいきましょうか。Oh, I'm ready, Rena. 意見のある人はいますか？Please, please call him out. 意見も何も、今回のシナリオで謎はすべて解けたのではありませんこと？ No! I still don't know who, if it was Mion or Shion who did all that. 犯人はミオンさん。諸悪の根源は全部その崎家。それで決着でございませんの？ But then we've got maybe Takano faked her death. And it didn't tie everything up neatly. ミーちゃんは犯人じゃない。信じてたんだけどな。Well, that's because you're naive, Rena. 大穴ですよ。こんなのは前回の鬼隠しから十分予想できたことじゃないですか。むしろ予想通りすぎて呆れちゃうくらいですよ。そうですね。前回のシナリオをプレイされた方の予想の大多数と合致するんじゃないでしょうかね。Really?みんなの期待通りの展開になったみたいなのです。Maybe I was just really stupid. じゃあ、これで日暮らしの泣く頃にスイのメインシナリオはほとんど終わりなのかな。すべての元凶はミーちゃんのその先手で決まり？そうかしら。私はむしろこれで。その崎家犯人説はなくなったと思ってるくらいだけれど。Really? あ、高野さんと意見が合いましたね。私も同じ意見。私はタタリなんか信じないけど。That's rich coming from you. でも少なくとも、その崎家が真犯人である確率は薄くなったと思ってるね。あ、どうしてなの？だってみーちゃんがみんなを殺したって自供してたの。Yeah, but I lied. そうですか。It was literally proven that she did it. 私リカを殺しておいて、今さら犯人じゃないなんてどういう意味なんですの？別に煙に巻くつもりはないよ。たださ、私ミオンがすべての犯人だとするには、I can't tell. いろいろと無理が多いんだよ。I can't tell if like.My theories of it are like, I am 4 parallel universes ahead of you, or if it's like... You know, it's amazing. You are 100% wrong. I mean, nothing you've said has been right. That's part of the fun about these mystery stories, going into them blind. では、ご拝聴。ラストで私がさ、過去の事件に自分は全て関与しているって白状するでしょ？あそこで感じた大きな違和感が根拠かな。だって考えてみなよ。過去の事件が園崎家の起こしたものならすごいことだよ。だってどれもほぼ完全犯罪でしょ？園崎家以外の犯人や事故で決着するという究極の犯罪だもの。そりゃそうでしょう。だって大きな力を持つ園崎家が暗躍してるんだもの。完全犯罪なんてお茶の子さいさいでしょ。そこそこそこが違和感なんだよ。過去4年間園崎本家の気配を全く感じさせずに、あれだけ上手に人を殺したり消したりしてきたんだよ。Maybe you didn't let out a hint.
There were a bunch of people who all suspected you. そこへ行くと、5年目の事件はすごくチープなんだよ。手当たり次第に片っ端から消して殺して。しかも、園崎家とのつながりは簡単にカンパできちゃうしさ。そう言われてみればそうだね。過去の事件は、たたりとも犯罪ともつかない不思議な連続事件だったけど、今回の5年目の事件だけはすごく乱暴だったもんね。And before that, they were just mildly violent. 何言ってるのかよくわかりませんわ。リカにはわかります?つまり、園崎家が本当に犯人なら、5年目の事件ももっともっと上手にやったと言っているのですよ。But all of the bodies were literally proven to have been murdered in their underground labyrinth, and also one of the Sonozaki siblings confessed to the crime. Why would they do that if they weren't responsible? 私とリカを殺したのはミオンさんではなく、ミオンさんに取り付いた鬼の仕業だったってことですの? ほらほら。Unless we go with the demon possession theory. 私の予想通り、ミオンさんは悪い人じゃなかったのですわ。そうそう、レナもサトコちゃんも何かが取り付いて悪いことをしてるって意見だったもんね。じゃあやっぱり私たちの説は正しかったのかな。 I'm down for the demon possession theory, but I feel like they're trying too much stuff. 私も前回から引き続きたたり説ですが、今回のシナリオでさらに確信を深めましたよ。ラストのラストで私が明かす、目撃されていたにもかかわらずその数日前に死んでいたという高野さんやミオンさんの情報はまさにそれを裏付けると思います。 But at least in real life, demons can't possess dead people. I guess they could break that little rule in this game though. あらあら、前回は弱かったたたり派が今回は随分強気ね。人間犯人説の皆さんには反論はないのかしら。前回人間犯人説だったのは確かみーちゃんにリカちゃん。Did I miss the after party in the first game? それから富田さんでしたよね。では張り切って反論をお願いします。参ったな。うまい言葉が思いつかないな。たたり派の根拠の一つが合わない死亡時刻なんですよね。じゃあそのトリックを崩せれば人間犯人説は立証できるわけですね。お、シオンには何かいい反論があるの？まあ一応。でも私、人間犯人説ではお姉と同じ意見ですけど、園崎家が主犯だと思ってる点ではお姉とは違いますよ。それでもよければ反論してみせますけど。あはははは、なんでも結構ですわ。これがたたりじゃないというなら、その証拠を示してごらんなさいませ。じゃあシオンちゃん、さっきから話題になってるミオンちゃんは事件当日に井戸に落ちて死んでいたにもかかわらず、数日後に現れてケイチ君とあなたを殺したのはどうやってなのかしら。 That was either Shion or there's a third sibling. ズバリ園崎姉妹共犯説です。理由は簡単だって、お姉はあの時点でもう死んでるんですから、ケイちゃんを刺せるのは私がお姉の変装をしてケイちゃんを刺す。そして実質へ戻り、幽霊との取っ組み合いの狂言をして飛び降り自殺。強いて言えばこの場合のミオンちゃんは泥をかぶる役だね。村長さんたちに直接手を下し、シオンちゃんはただの被害者の形にする。そして井戸の中に姿を隠していれば、変装したシオンちゃんが神出鬼没にいくらでも殺人を犯せるって寸法さ。なるほどね。だとするとミオンさんにとっての誤算は2つ。死体が見つかってしまったことと、隠れているだけのつもりが死んでしまったことってことになるわけですね。あれれれ、確かになんとなく辻褄が合うような。でもやっぱり納得できないでしょう。過去の完全犯罪の華麗さと違いすぎるもの。その計画
たとえうまくいってもミオンは悪役でしょ。一生隠れて、あるいはシオンのふりをしたりして生きていかなきゃならないんでしょ。窮屈すぎ。こんなの完全犯罪とは言わないって。つまり死ぬにせよ消えるにせよ、ミーはいなくなってしまうわけなのです。リカちゃま、それいい意見。つまり園崎ミオンが表舞台からいなくなるのは彼女らのシナリオの一部だと思うわけです。だからラストでミオンはポンポンと過去の事件の罪をかぶるんですよ。全部の事件の責任を一身に引き受けて退場。そうすることで過去の事件の真犯人を隠蔽できる。つまり今年の事件はチープなんかじゃなく、過去の事件を丸ごと完全犯罪にするための締めくくりの事件。ふーん、そういう位置づけになるのかな。一番疑われてる園崎家の若き当主が全てを自白して失踪。彼女もしくは園崎家以外の真犯人にとってこれほど美味しい結末はないってことになるのかしらね。話が全然わかりませんのよ。Thank you, Satoko. ミオンさんが罪を被るってどういう意味ですの？犯人なんじゃないんですの？つまりね、連続開始事件の真犯人が別にいるの。その人を守るためにミーちゃんが過去の事件も全て自分が起こした、yeah. 嘘の告白をしたってみんな言ってる。 I'm reading every word, but maybe not processing the sentences. これはこれは劇中のセリフになりますが、とんだ名探偵さんがいたもん。 Oishi / Rena Detective Game. That would be great. 確かにちょっと説得力を感じますよ。真の犯人をごまかすために起こした事件、それが私の推理。さらに言えば、その真の犯人は園崎家以外の存在だと思ってるんだけどね。4年連続で完全犯罪に成功した謎の人物をさらに守るためにミオンちゃんが起こした。But that literally destroyed your whole family to do that. And your own life. Who would you protect like that? そういうことです。It was me the whole time! 鬼隠しのシナリオで名前だけ登場した監督ってのがかなり怪しいかな。Telling you guys. すごいです。At the end of the day, we can't discount that red herring could be behind this. 実に辻褄が合いますのですよ。私はそれでも園崎家プラス姉妹が犯人だと思ってますけどね。御三家による古いしがらみを断ち切るために姉妹が起こした過去の清算のための事件、それが私の推理です。過去の清算ってのはつまり暗躍の歴史に終止符を打つため御三家の罪を。 Man, how long does this go on for? I thought this was just gonna be a quick like, hey, thanks for playing, I appreciate it. そういうことです。 Here are the credits. 私たち姉妹が悩みに悩み抜いた末に選んだ悲しい物語だったというわけです。出来すぎですね。すごいです。実に辻褄が合いますですよ。 It's old man Smivers. あれあれ、なんだかリカちゃんにも意見がありそうだね。リカちゃんもどうぞ。では皆さんに質問なのです。ケイチはどうして刺されなければいけないのですか。リカ、そんなのは決まってますわよ。入っちゃいけない細具店に勝手に入ったからに決まってますわ。こうして思い返すと、他のシナリオでも死んだ富武さんと高野さんの死もきっと細具店に忍び込んだせいってことなんでしょう。 No, Tomotake did not sneak into the storehouse last time because we were with him for the entire festival. We did the shooting arcade with him. ありゃ。おかしなことになってきたわね。え？おかしなことって何がですか？あ、レナさん、そうですわ。思い出してくださいませ。そうなのです。例えば、鬼隠しのシナリオでは、ケイチは細具殿には忍び込んでいないのに、命を狙われているのです。That's also true. I just thought that was because Rena was going insane along with Mion.
アキト、ほら、ひなみざわはよそ者を嫌うんだろ。だからケイチ君も命を狙われたんだよ。それはおかしいでしょ。だったらケイちゃんの両親だって襲われていいはず。どう見ても両親に危機が迫っていたようには見えないね。今回だけでなく他のシナリオでも。さあさあ、人間犯人説の皆様方、ケイチさんが狙われる理由がちゃんと説明できませんと、人間が犯人とは立証できませんでしたよ。Maybe there's just a maniac going around who does random things for laughs. Maybe the Joker's on the loose. でも、たたり説だとしても、やはり前原さんが前回も今回も襲われる理由がわかりませんからね。もう一息で解明できそうだったけど、やっぱり謎はたくさん残ってるみたいだね。ケイチ君以外の人の死には何かしら理由が見つけられるんだけど。I think Keiichi died because he was extremely stupid. Rika doesn't have a cat. 鬼隠しでも、たらい回しでも。We would have seen it in her house. そして最後でに踏み入るのとは無関係に狙われてる。では、今回だけではなく、他のシナリオでも殺されるようなことをしちゃってるんじゃありませんこと？なるほど。他のシナリオと今回の前原さんの行動に共通項が見つけられれば、それが全体の He kept talking to you, Uishi. And after he kept talking to you, that's when all the weird stuff was happening. ざっとシナリオを読み比べたけど、ケイチ君なりに日々を送ってると思うよ。サイグデンの一件さえ除けば、ケイチ君の日々の暮らしに不審な点は見当たらないけどな。ケイチ君、今回と他のシナリオの時に何をやったのかな？ Oh, I know. He went to Hooters both times. That's why. 殺されるような悪いことは。He went to Hooters. 迷った時には本人に聞いてみるのが一番なのですよ。ほほう。俺が一人寂しく次回の台本読みをしている間に、みんなはそういう話題で盛り上がっていたわけか。ほう。というわけなの。だからね、ケイチ君の自分の胸に聞いてみてほしいんだけど。Follow your heart. It's terrible advice, by the way. 殺されるような、どんな悪いことをやったわけ？私にいつも働いている狼藉のせいに違いないですわ。You always instigate it, you little brat. 僕に時々危ない視線を向けて妄想に浸っている顔はまさに犯罪者そのものなのです。You know, you are not wrong about that, Rika, actually. そうそう。年頃の女の子たちに囲まれて毎日幸せってのがそもそもの罪のような気がするな。な。それは確かに重罪ですね。前原さん、実に羨ましい主人公役ですよ。It's almost like it was deliberately designed to be that way. たまには変わってください。Bro, you're like 58. まあ、確かに。あれだけ役得がいろいろあれば。Okay, you're weird. Please leave. お安いご用よね。というわけで、ケイチさん、あなたの犯した罪を思い出しまして。うわー！今回も他のシナリオでも清く正しく生きてる俺がいつもラストはひどい目に。You've met with a terrible fate, haven't you? さらに自分の胸に聞いてみろだと？聞きたいのは俺の方だぞ。これは何かの謀略だ。かわいそかわいそです。今度頭をなでなでしてあげますですよ。That's not necessary, Rika. 今回のシナリオを読んだ上で改めて鬼隠しを読むべき。I'm not doing that. 私はミオンの立場になって渡流しを読み返してみるよ。ケイちゃんの立場で読んだ時とは違う発見があるかもね。私は鬼の仕業だとずっと思ってますのよ。すべての現象とトリックは。すべて鬼で説明がつきますのよ。なんだかプラズマみたいなのです。プレイしてくださった皆さんはどうお感じになりましたか？
ぜひ先に進む前にいろいろと推理してみてくださいね。まだまだ先は長いですけど、頑張ってくださいね。それでは引き続き、日暮らしの泣く頃に推をお楽しみください。We needed to get the Higurashi in here to tell us what they thought about it. Too loud. Okay, well. There was definitely a lot of a... Well, there we go. Enjoy the after party. I did that. Exactly that. Alright, well, I guess that concludes chapter 2. I didn't end as confused as I did at the end of chapter 1, that's for sure, but still a lot of unanswered questions, no doubt about that. But that was fun. That was enjoyable. I really hope that we don't have as many idiot plots in the next chapter as we did at the end of this one. And yes, we will be playing chapter 3 next October. I don't really plan. I did a poll on YouTube earlier this year where I'm like, hey, do people want me to stream Higurashi more than just during October? But the general consensus was no, keep it as a Halloween series. So I guess chapter 3 next year, everybody. And I'll probably forget about most of this. I sure hope not, but it's possible.